ແລະນັ້ນວີຢ່າງຫມັດຢ່າງມາເດນະກ່ອນຕາຕະນິຍາມປີປະຫວັດໃນປະກົນພົມດານນັ້ນຫຼືກໍຈໍານະດັງທູຕາແລະແປປອນໃນປະກົນພົມດານຕາວີຄົກກະໄລນາຕາປ້າອົມມີສິດເດໃຫ້ຂ້ອຍຂ້ອຍມີສິດໄດ້ເດນະອັດຄົກເຕອຸນສະຣັບນະອັດຄົກເຕມັນຖ້າອຸນສະຣັບອ້າຍມັນຖ້າໄຊ ឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈឲ្យតែជាខ្មែរសុទ្ធតែមានសិទ្ធទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែអារបបក្រុងភ្នំពេញវាអត់ឲ្យហ្នឹងហើយភាពខុសគ្នាណាវាអត់ខុសអីទេប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរថាវារបៀបនៃការតម្រើហ្នឹងដែលរងនៅគំនាបវាខុសគ្នាអ៊ុនសរ៉ាត់ឯងទៅមានគេការពារមានគេនាំផ្លូវមានគេហែហមណាសពបែបយ៉ាង อันนั้นก็เพียบข้อเนี่ยหลายหนึ่งให้อ้วนสระไอ้กลมเชียยิ้มกาเปียกลมเชียยิ้มช่วยบังตกอับนะดำใบบังการคลันโอ้ไอ้ชายปีหน้ามันดังมันลื้อท่าไอ้ชายคือจะจนเบาปลาพูดเกินนะจนมาเพียมตัวองบองโอนดังให้ป้าตะบงจันเมานะเบาเกสตาอายุมันมาโรยชั่งน้ำเจียงโรยมันชั่งน้ำโรยมาเพย์ชั่งเบาเกอนาเตเรียนไอ เธอจะกรำในขนมปรีนุ่งประมาณรอบมาเพย์ชั่งมันมาโรยชั่งต้องประมาณชั่งเต้โอ้ฮักบอกปลาเกยกู้จีจุนบอกปลาจนมาตะบงเธอเงาเงาโดยมันเรื่องเงียนทำจังตามปิดวิญญาณทำเองเธอเงาเงาเงาตอนเราไปเราเมียนไอ้เล่นเงาดาวเรียงตรองติดให้เธอจีตะนกตอมให้เมียนอันเนี้ยสมได้ให้ยังดังให้อาชัยเรียบจอมลางได้กรมตะโกหุ่น เนี่ยได้เรียบจอมเธออาเมียนเลิกเจืองตูกระบาตูไอ้ยังดังอ้อให้เต๋อให้กรมเมียนบองโอนยังจะชาญเบาะสายอัมพีประวัติอาชัยกะอาชัยเจนน่ะนะอาชัยคือจะจุดเบาปรังน้าอุนสระไอ้ตั้งปิดนะเกี่ยมนุษย์ได้เมียนในดำกระเตะเมียนจำแนกดังเมียนเกิดจะยัวมันกลัวน้าอุนสระไอ้เนี่ยโยครวนเตอร์ปลอกปลาละจมวยน้าอามนุษย์บอกปรังจังให้ย้ำสอกสลายอุนสระย้ำสอกสลาย นเปิดแต่เขยิมเคยอ้วนสระไอ้ใจวิตโอนังมักคือยิมชอบสไลเหมือนเต็นสไลสไลมนุษย์ได้เมียนไหนจุดแนะดังเมียนเรียนทอเรียนอาทรอบบัวเรียนโซตไอ้ตรำตรึยิมสไลหลอดการมุ่นทรอบจังไอ้เกี่ยกับมองไอ้ตีนสะเพอตีนไอ้ยมอ่านยมไอ้พองตอนเราเปิดเคยจังสำนักเกี่ยอตอนไหนพยายามอตอนเกิดตีนบานกลุ่มไอ้สไลลุยเอา สะเพอมุ้ยตามมาดนลาก็สลายได้ยังปลาบองโปนบัดติ้งสะเพออ้วนสระยอมอ่านบ่บ่เจนมาเอ๋ยบ่มันนึกเจ้ามาเสียดจังอ้วนสระอัดตอนหัวเป็นนะอ้วนสระอ้วนสระเองเทือบมันเป็นเนื้อไว้แต่เทือบไปมุนมาต่อแต่เตี้ยเตอร์กรมเจนมอกกาเปียมันดูเข้านะ อุนสระไอ้กลุ่มปงกาเปียจนบอกพระอุนสระไอ้กลุ่มปงโจรวมบ่มพลันประเทศเกียรติเตะตองเรืองเตะดำบันเตะเก่านะบุญใครนั่งได้กลุ่มปงได้ได้บรรโจทัดอันกรองการครุกรองระบอบชวนนะได้แก่หาท่ากลุ่มรุ่งสีอัลวีนะมันเม้นโปรวัดขมายหลงงวงไงนะจ้องปราบไปอุนสระได้ดังมันเม้นโปรวัดขมายหลงงวงไง ขมายมวยไปพบโลกขมายขนมสกตรเกยกลมเรียมกลมหายเอาเจนมกความตรอเอาเจนซาความตรอเนื้อเอ็นกายกประเทศคลุนไอ้แต่เอาเกย์อาไปวัดไอ้อาสมัติเพียบไหมเมียนเม็ดดังนอมน้าเพลย์จังสู่อ้วนสระไอ้เว้งเห็นเมียนกายโยดดังเมียนจุดไหนดังปนังได้ก็เพลย์คลางไหมขยมในกรุบน่ะเอาตำไลอ้วนสระไอ้ ตำเมียนเม็ดดังนอมน้าเพลย์จังถ้าคนใส่เบียร์เมียนบัดเมียนจุดไหนดังจ้ะเบียร์คลายเบียร์เดียนมันติดแต่ซาแต่เบียร์โจวิรุธโจเปรย์วิเธอแต่เฮียนวิเธอไอให้เจ้าอ้วนสระไอเนี่ยเมียนจุดไหนดังเมียนการเรียนสดบานบานกรอนบานน้ำไม่เพลย์จังฮะให้บ้านยัยเพียบเข้าคเนี้ยเข้าสละนะกลมเชียร์เยี่ยมบ่มเพลย์กลมเชียร์เยี่ยมก็หักบอกพระ โจรวมกาเปียหนึ่งจนกบัดจิตหรือมวยจ้องโจรวมกบัดจิตจมวยหนึ่งจนกบัดจิตได้อ้วนสระอ้วนสระไอ้เหม็นเหม็นดังมันดังไอ้แต่ตองเรื่องไงเรื่องบุญขัดกระเจี๊ยดเซิงแตมโดนกระดิ่งนะ
ຈັ່ງສອກສະດາຍຈັ່ງເຖິງຖ້າມີປະເທດນາດໍາໃບຈອງອະພິວັດດໍາບົນ ក្បាស្កលយើងយកឲ្យដឹងខុសដឹងត្រូវណាដែលមានហ្នឹងគេមើលប្រទេសថៃណាម៉ាឡេស៊ីសិង្ហបុរីប្រទេសយួរប្រទេសគេមានការអភិវឌ្ឍខ្លាំងខ្លាំងមើលតាប្រទេសគេនីមួយៗហ្នឹងដែលគេមានការអភិវឌ្ឍរីចម្រើនជឿនលឿនហ្នឹងដោយសារគេយកប្រទេសគេហ្នឹងទៅដាក់ចូលប្រទេស ផ្សេងផ្សេងដើម្បីធ្វើការអភិវឌ្ឍឬគេអភិវឌ្ឍដល់ខ្លួនឯងខ្ញុំសួរអួនស្រាប់ឯងចឹងកុំយល់ថាគេនឹងអត់ដឹងអីគេល្ងងមានតែអួនស្រាប់ឯងហ្នឹងឯងដឹងហើយកុំព្យាយាមចេញមកបកស្រាយកុំព្យាយាមចេញមកបកស្រាយព្យាយាមចេញមកលៀងខ្លួនប្រាប់អួនស្រាប់កាន់តែនិយាយអួនស្រាប់ឯងហ្នឹងកាន់តែដុតណាស់កាន់តែកាច់កប់ខ្លួនឯងចូលក្នុងរណ្ដៅ កូនខ្មែរគេមានបេះដូងមានមនសិការជាតិគេឈឺចាប់នៅពេលជន់ក្បត់ជាតិយកទឹកដីទៅប្រគល់ឲ្យគេគ្រប់គ្រងយកទៅឲ្យគេណាចូលទៅឲ្យជន់បរទេសហើយអួនស្រាប់ឯងមានខួរក្បាលណាមានឈាមជាខ្មែរហ៎ខ្ញុំសួរអួនស្រាប់ឯងវិញបើអួនស្រាប់ឯងមានខួរក្បាលមានឈាមជាខ្មែរមានមនសិការជាតិតាំងទីខ្លះគួរចេះឈឺចាប់ហ៎គួរចេះឈឺចាប់គ្រាន់តែមិនរស់ហ៎ ກົມລູກເນື້ອມະນະສະການຈິດຂອງຄົນອ້າຍຈັ່ງຖောက်ຕຽບອ້ອນຕຣັບຂ້ອຍທ្លອບຄວມຕໍ່ອູນສະຫຼາດອ້າຍນະຂ້ອຍທ្លອບຄວມຕໍ່ອູນສະຫຼາດອ້າຍຂ້ອຍອັດຈ້ອງປ້າຍພິສານາໄດ້ມັນສໍາລົມເລືອອູນສະຫຼາດອ້າຍນີ້ກອດຂ້ອຍຕິ້ງສະເພີກອດຄໍອ້ອຂ້ອຍປະມົກດົດຈောက်ອ້າຍອ້ອມີແຕ່ 5 ກະບາໄດ້ນັ້ນຫຍັງຈະ ទៀតដល់បើខ្ញុំចង់ចាក់វីដេអូហ្នឹងណាត្រង់អាឆែកវាញ៉ៃថាខ្មែរណាវាមើលតាមអញទូរស័ព្ទដៃហ្នឹងទីផ្ទៀងផ្អងផ្ទៀងផ្អងប្រហែលផ្ទៀងតែទូរស័ព្ទហ្នឹងនេះហ្នឹងវាផ្ទៀងទៅវាចូលទៅខាងយើងចូលទៅខាងគេរៀងមិនទេអាអញទូរស័ព្ទវាទូរស័ព្ទវានឹងប្រហែលជាចូលទៅគេវាផ្ទៀងតែនិចហ្នឹងក៏ដឹងដឹងខ្ញុំដឹងណាអញទូរស័ព្ទហ្នឹងបងប្អូនយល់ថាខ្មែរចូលទៅខាងគេ ហើយអាមួយនឹងវាព្យាយាមបកប្រែណាអ៊ុនស្រាប់នឹងគេព្យាយាមបកស្រាយបកស្រាយថាចូលទៅខាងគេខាងគេនឹងគាត់បានបញ្ជាក់ថាវៀតណាមទេកុំភ្លេចថាក្នុងកលៈទេសៈក្នុងពេលដែលនិយាយនឹងគឺពេលដែលអ៊ុនស្រាប់ឯងជាមួយនឹងអាឆែកចោះទៅមើលព្រំដែនរវាងខ្មែរយួនក្នុងកលៈទេសៈហ្នឹងបច្ចៈពេលនិយាយគេហើយយើងហ្នឹងបានន័យថាយួនហើយខ្មែរបច្ចៈអញ្ចឹង កុំព្យាយាមបកស្រាយកុំព្យាយាមលៀងអាចនៅតែអាចចឹងមិនអាចកែប្រែទៅជាផ្កាបានទេអ៊ុនស្រាប់នឹងខ្ញុំប្រាប់ទៅអ៊ុនស្រាប់ឯងចឹងខុសធ្ងន់ណាស់ណាអ៊ុនស្រាប់អ៊ុនស្រាប់ឯងសួរខុសអីខុសធ្ងន់ណាស់ណាខុសធ្ងន់ណាស់ខុសត្រង់អ៊ុនស្រាប់ឯងនេះគ្រាន់តែបាយបីពេលគ្រាន់តែមិនរស់លក់នៅមនសិការជាខ្លួនឯង ហើយត្រូវចាំក្នុងខួរក្បាលរបស់អ៊ុនស្រាប់ឯងទៅចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅអ៊ុនស្រាប់ឯងមានតែការជេរប្រតិចរបស់ពលរដ្ឋរបស់មហាជនគ្មានការលើកតម្កើងលើលោកមុនទៀតទេអ៊ុនស្រាប់តាមពិតខ្ញុំព្យាយាមមិនចង់ប៉ះពាល់អ៊ុនស្រាប់ឯងទេខ្ញុំព្យាយាមមិនប៉ះមិនពាល់ណាដែលឃើញខ្ញុំនិយាយពីអ៊ុនស្រាប់ឯងទេខ្ញុំឃើញមានណាមានទឹកចិត្តមានចិត្តមេត្តាធម៌ចេះទៅជួយកូនលោកណាកូននេនឈ្មោះនេនសីហានោះ ណាស់ផ្សព្វផ្សាយដើម្បីស្វែងរកជំនួយរកសប្បុរសធម៌កសាងវត្តខ្ញុំគាំទ្រតើចេះលើកទឹកចិត្តចេះអីចេះនិយាយលួងលោមអីដល់កូននេនអញ្ចឹងណាចេះជួយអញ្ចឹងធ្វើតទៀតទៅឬមួយចង់បានតួនាទីឋានៈអីហ៎បានខំមិនខំចូលមកលុញពងទ្រពងអាចជុំក្បាច់ជាតិហាក់អួនស្រាប់ ខ្ញុំគាត់ប្រាប់មួយម៉ាត់ណាស់ផ្ដាំផ្ញើទៅអ៊ុនស្រាប់ឯងកុំព្យាយាមបកស្រាយកាន់តបកស្រាយកាន់តកប់ខ្លួនឯងកាន់តជ្រៅឡើងឲ្យអ៊ុនស្រាប់ឯងដឹងខ្លួនថាអ៊ុនស្រាប់ឯងកំពុងតែកប់ខ្លួនឯងចូលក្នុងរណ្ដៅហើយមានតែការជេរប្រតិចពីមហាជនតែប៉ុណ្ណឹង
Khmer na ke kwam tro nau a wai da un sarat ai na kapong yei nung te da kapong thua nung te men man dang na tha sap thai ne po ruat khmai pa neak na dai mien mien sut na po ruat muay na dai puok kwat te mue prom dai hai puok kwat te tua ban ka sa to te tua ban ka leuk tuk chet pi a robok khong nung peing khom suok kba un sarat ai ta neak na ke krau pi un sarat ai na chai pa dai tau nu dai ke riep chom ai tau nu แน่แน่แน่ตั้งให้ตัวบ้านกากวมตรอตัวบ้านกาเลิกตะจัดว่าอุ่นสลายปรับยังเบอร์อันเมียนเลยนะเมียนกาจันมาเจ็บประมาทนะอุ่นสลายไอ้กุมจองกุมจองดอกซ้ายกุมจองกุมจองเยอะบ่อสลายไอ้เตะต้องอ่ะเรื่องด้วยเปียไอ้เกไอ้โจโจเกหนึ่งไอ้โจยืนนั่งกุมเชียร์เยี่ยมบ่อสลายกันการจะบอกสายการจะเจอไงโดยครอบเคยเหนื่อยนะอุ่นบ้างอุ่นสระเนื้อเจ้าจำเรียบซัวจำเรียบซัวบองสุสัดซองรับโจได้เกจ้าบนนาจ้าจำเรียบซัวจำเรียบจับดามโจเพลหายอุ่นสระจะสุดใดสุดใดบังมาบันสะจ้าสุดใดไอแต่อนาโตรโตรปงจนกบัดเจ็ดอาจตื้อเมื่อบ้านแต่บ่อเนี่ยสนายหาเจ็ดมันอาจจะเมื่อบ้านคือเมียนกาหามขอดเจนิดจะกล้าเปิด จะมาหยิมจังปราบแต่อุ่นสระนึงวิ่งไปทักคอไอ้แล้วหยิมปราบก่อนนะก่อนระเวียงการเนี่ยแต่เตมือน้องวิ่งเพียบคอกเนี่ยบัดแต่หายนะวิ่งเพียบคอกเนี่ยระเวียงเนี่ยแต่เตมือแต่เกลียดจำไอ้เตมือพรมได้นั่งให้ในข้ามไอ้แต่มีนไปโดนจิตในยุ่มเมียมเนี่ยสกาจิตคลายกาบัดตึกใดคลายกาบัดบองนะแต่เตมือน้องรองกากรมเรียมกรมไฮมัดแล้วโดยมีนไปจุดก้นมาอ้อมชั่วนูทิมไหมได้แล้วก็ปงกับเพียบกาย รองกากรมเรียมกรมไฮแปะป้อนหนึ่งเรื่องเตมือพรมได้นั่งได้ก็ช่อมเลือกตีห้อนติ่งติ่งแจงติ่งติ่งนั่งยอมมาปราบอุ่นสระไอ้กองกับไหลนั่งเบียร์มีนเพียบคอกเนี่ยบัดไทยอุ่นสระนั่งบอกอุ่นสระไอ้ชัวถักเข้าไว้บอกรออาเข้านั่งเบียร์มันเคยนะยอมปราบแต่ปั้นนั่งหมายจ้าเนี่ยเขายอมปราบท้าเจงแจงติ่งติ่งปั้นนั่งไงอุ่นสระไอ้ปราบครัวกบ้าปราบครัวกบ้ากรมกรอนตายมวยรั่ว ลุ่นเหนื่อยลุ่นเหนื่อยมันเนี่ยสการบอกคู่กับบาร์บอกลุ่นไอ้ลุ่นเหนื่อยก็จะยกลุ่นไอ้เวทเท้าเตี้ยบ้านอุ่นสระบอกกรอนตายไม่รู้นึงเนาะใบใบเปลือกเศร้าอุ่นสระเท้าเตี้ยเปลือกใจให้บังยีเรื่องใช้นักบังยีเรื่องอาใช้คือจะจนเบาปลักคือจะสร้างเบาปลัก นะจู่ก็จะจนบอกพระโจชวังจิโปยมวัดเกี่ยกับปงจวนชลีศาสนาขย่มใหญ่นะระดับนี้คือระดับโจภาษาบางปอนะตามเมียนประซองนั้นมุนเจงกราวัดหาชายซัวตามเมียนประซองนั้นตรึทอมดาประซองอัดเมียนมุนเจงกราวัดได้ไปโจภาษาตายสมัยนี้เฮ้ไปใส่ภาษาเป็นเพลย์ประซองเปิลมากราคือจวนชลีศาสนานะ บ่าวไปจะนักจีดจีดศาสนาพระมหากษัตริย์จีดเตรเกกรุบกรองกรุบสถาบันรัฐกรุบกรองโดยยวนสับไงเนี่ยเทนรัฐสเพียสไอเกเมียงมวยยิ่งจ้ามวยไอเกชมุขคนไอเกรีนุดาดารีจังดารีดาวีนุขุนโสดารีขุนโสดารีไอช่วยเกเตขุนศาสตร์สตัยส์ปุอาผมเปิลมากราจัง จังแต่ให้ใจมกนี่ยายกาเปียระหดจำตรึงอุ่นสรับตามซีเปียใช่ตามปัดกวาดอายุบาลเหมือนกูนากวาดเอิงกวาดเท้าดอสนะนั่งเงินนะยมยมสาวสไนด์เออเทศไดสไนด์เหมือนเต้ดาวเปย์เคยกวาดใจมาเพลย์จังอุ่นสรับอุ่นสรับหนึ่งจันเหมือนนี้จีเหมือนนู่นฮุนไซน์เต้เกี่ยกรอนแต่ไอ้ดาวตึก ดาวตัวคอกเนียเต้ติดติดอยู่จะโจ้เราเลยนั่งไงสไตล์นะบองให้สุดได้สิมาสไตล์นะบองยิ่งคอมติ้งสุดเพอกวาดหมกมือได้ช่องก็จังติ้งมามือได้ช่องก็ปุ่งแกะตองก็ดำใบเอาเก็บยาหมอกได้นั่งนะเคยลือทาจะเซมิ่งกาบันโดนเนื้อหนักกุมนิดละอ๋อ
nhưng lưu sâu kinh dễ trắng á lưu sâu kinh dễ trắng có trong mơ này tẹt tương tha mình lụa kết thì vô đám bay tờ ru hát tờ ru ở miền phía thay thân ô có bàn tay lời nè ôn sạt ai nhé mình trầm lụa ê đất kết thì vô ôn sạt ai chào thiết lời nè mà để dạp bê trong khao nhé sẽ cầm một phía để ôn sạt ai thưa nè ôn sạt ai còn là thoát video cho mùi nâng con nên say hà nó do anh đặt đám bay đặt tới không Facebook đặt không YouTube vô lưới ôn sạt ai ai thua ban này quan ta mà rúa ôn sạt ba mình trong thưa sẽ thay mình trong thưa ốc nga mình trong thưa ấy nát con tai mười rúa ôn sạt anh tho ta anh con nên say ha xoay như rock chùm nuôi co sang về hia co sang hay ban bón này hay mà rúa ôn sạt ai ai thua ban này vô lưới bị YouTube vô lưới bị Facebook ta mà dạ thoát video clay clay nữa ôn sạt anh thưa trong ban này hay miên mà hai chun quan tro miên kê anh cổ rúp sạt lạnh bàn tay nè đại chân mà quan tro mà nút bao nó chân mà quan tro mà nút bao pra ôn sạt anh khơi mà hai chun chân mà cho các bà chê các bà ôn sạt anh nhỉ khơi ôn sạt anh thao cái ha ôn sạt khơi nhỉ khóc nè khơi nhỉ đã ôn sạt anh chân mà quan tro mà nút thao cứ bị thao cũng chẳng ạ con ta mà ru ha cùng luộc cái từ vô ôn sạt ta xe ban là on nè đầm lay này kết được vô đầm lay này kết được vô rua chỉ mua được kết được vô không còn tay mà rua lụa kết được vô luôn ai uốn sả thao tiếp á còn tay mà rua mà nấu hát còn tay mà rua lụa kết được vô ha tụi bây rua có mình lấy đây ngoặt tay là o chiêng tay uốn sả anh cũng bông tay lụa kết được vô luôn ai nè lụa cài cọp đất cầm tích chào nhóm nơi ao tầm lấy ở toàn á ở toàn ra biệt thôn trường đang ở ôn sạt nơi hai chú mua ôn sạt anh bình là vậy nè bàn tay á đầm nặng ca mũi tiết ôn sạt anh chỉ ba chỉ miên chú mua tì pì vậy nhóm có ra mà mặt bàn nâng hay tẹt toàn rừng prom đèn à chạy bị chạy em xuôi chạy à chạy bị chạy em kê cùng bung do à chạy tới bầm bul từ nè tới bầm bul tâu bùng vua đòi xa phải chưa bồ rạch không ai bài sắp phía rồi để chưa bút sạch sẵn nó còn chưa tới lứa ở cái thà bục cua đại rung chú bong chỉ bờ trong cái chìa bà xóng á cứ không ai dương chưa cổ rục răng đã bắt á dọc tớ áo ý ná dọc tớ bùng bùl ná dọc tớ bùng vua khua các ba mà nó không ai đã còn chưa tới lứa bút sạch sẵn nó không ai cro không ai về tình yêu xong tay mới rua ở lớn đó thân á xong tờ rô lôi tinh có hộp khuyên phong đã chơi lôi kê đầm bay dốc tạo là chai hay xong xong và thân xong ban bon ban miên bon miên sầm nang tao bộ qua từ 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 xong bộ bị chai nữa ta ai vẫn nói lấy bây giờ thay mà nó mà đô la thay tiết nữa bây giờ xong chơi lôi kê vô là chai đúng không bây giờ bao bộ rồi không ai lừa cột nữa riệp chom lang đây tụi cô hôn hay mến ôn sải đăng theo ôn sải đăng group giang theo ôn sải thơ phơ để chai khăn mình châu tụi mớ đây cầm hôn duôn pi sen hạch ta nơi đồng bón closer nương phong ban giấy tẹt tôi là chai chú sải giờ chân đi ôn sải nẹt nơi amrit quan tro quạt chào nam mơ tơ và hai chia spay hai mơ tạm bớt đã uốn sạt mình than nhẹ nơi mà rách mình than nhẹ nơi ở rộng nên khá quan trọng quạt tràn nơi bê đã quạt thưa video bằng hoa cho mỗi nâng côn nên xảy hà không lúc có mình khá nhóm đài trong quạt quan trọng cả nạ bạn nạ khoa lê xong khắn quạt chê chui nạ quạt chê chui côn nền ao chê rô nơi sắp bảo thoa chê rô anh bạch chay đàm bấy bàn co sang vọt co sang bởi kia không nghiêm dương dịp bút sạc sẵn được giờ khóa lại quả dương rồi chăng na rồi chụp nuôi tay tôi chăng phần tay ní cho mọc cho ruộng bẩm quân sủng cung cho ruộng bao trạc bỏ chia bồ rốt nơi bên ní bong ôn bồ rốt ná quát chạc chạc đại quát chia ảnh quát chưa từ lơ rương áp bay trong nơi rương mọc tía bị sai đai chạy cùng bông bao bồ rốt ní ôn sả rạp ách cho ruộng cho mũi
ចូលរួមបោកប្រាស់ជាមួយគេដែរចូលរួមបំពល់ចូលរួមបិទបាំងនៅអំពើអាក្រក់រវ៉ាឆែបអូនស្រាប់ឯងកំពុងចូលរួមបោកប្រាស់ជាមួយឆែបអាឆែបជាជនបោកប្រាស់ណាអូនស្រាប់អូនស្រាប់ឯងមិនមែនជាជនបោកប្រាស់ទេប៉ុន្តែអូនស្រាប់ឯងកំពុងតែដើម្បីផលប្រយោជន៍ដើម្បីតែរស់ ឬក៏ដើម្បីអីយ៉ាងម្ដងឯងតែអ៊ុនសរ៉ាត់ឯងកំពុងថោកជាមួយនឹងអាឆែបពីមុនមិនថោកទេឥឡូវចូលថោកឯងស្ដាប់ឲ្យតន់ណាអ៊ុនសរ៉ាត់អ៊ុនសរ៉ាត់ឯងកំពុងថោកថោកមែនអាឆែបដែរឯងថោកទៀតណាគ្រាន់តែអាហារបីពេលមិនមាននិស័យជាមួយតាអ៊ុនសរ៉ាត់នឹងអាឆែបសោះឃើញមុខស្អប់រកអីប្រៀបផ្ទឹមមិនបានសោះ អាឆែបអាយុជាង100ឆ្នាំទៅហើយវាដឹងគ្រប់រឿងវាក៏ហកទេតាមដែលគេមើលអាសបុតកំណើតវាវាកើតឆ្នាំ1989ណាវាចេះត្រង់ថាព្រំដែនអតិទៀតខ្ញុំចាក់ចូលកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំនិយាយអ៊ុនសរ៉ាត់តិចចុះហ្នឹងបើចឹងខ្ញុំសូមផ្ដាំនឹងអានឹងជាការផ្ដាំផ្ញើទៅអ៊ុនសរ៉ាត់ណាបញ្ឈប់ការបកស្រាយ កុំព្យាយាមបកស្រាយទីមួយទីពីរបញ្ឈប់ការការពារឆែបទៀតទៅព្រោះធ្វើឲ្យខ្លួនឯងកាន់តែថោកជាមួយនឹងជនបោកប្រាស់គឺថាដើរមួយពីលដើរមួយបណ្ឌិតដើរមួយអ្នកប្រាជ្ញប្រហាត់មានន័យចាំពាក្យចាស់ហ្នឹងហ៎អ៊ុនសរ៉ាត់ឯងកំពុងដើរជាមួយជនពីលកំពុងសេពគប់ជាមួយនឹងជនបោកប្រាស់ណាអ៊ុនសរ៉ាត់ហ្នឹងហើយនៅមានពេលវេលាដកថយ ឈប់ព្យាយាមបកស្រាយឈប់ព្យាយាមការពារជនបោកប្រាស់ឈប់ព្យាយាមការពារចៅខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើអ៊ុនសរ៉ាត់ឯងចឹងណាសុភើមកក្បាលមកក្បាលតម្រុំសរសេរហើយប្រៅខួរក្បាលចំណាយពេលវេលាសម្បើមណាតម្រុំសរសេររៀបចំពាក្យពេចន៍ពាក្យសម្ដីឲ្យរំដំណៃងងដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យមានសុផលភាពឲ្យមានភាពតាក់ទាញអានទៅឲ្យតាក់ទាញឲ្យចាប់ចិត្តឲ្យមានអត្តន័យឲ្យមានការផ្សព្វផ្សាយជួយផ្ដល់នូវចំណេះដឹងដល់អ្នកអាន ស្ដាយចំណេះដឹងហ្នឹងហ្នឹងតែសេបានប៉ុណ្្នឹងហើយបែរជាមកបំផ្លាញគ្រាន់តែដើម្បីផលប្រយោជន៍តិចតួចស្ដាយស្ដាយចំណេះដឹងដែលមានណាអ៊ុនសរ៉ាត់ខ្ញុំស្ដាយជួសខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យអ៊ុនសរ៉ាត់ឯងបំផ្លាញកិត្តិយសខ្លួនឯងគ្រាន់តែរឿងទៅសេពគប់ជាមួយអាជនថោកទៀតហ្នឹងឯងអាហ្នឹងខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើទៅអ៊ុនសរ៉ាត់ប៉ុណ្្នឹងថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើប៉ុណ្្នឹងទ
mình hiên thì nè uôn sạp ai ai miên chua mùi tiệt miên chua pì à lấy nơi chua uôn sạp tê bàn tay lược rai ai đồ chua lên chua uôn sạp tê đây tao giờ say vẫn chạy đúng không anh nó quạt đam nhà bên đường à lấy nhom chỗ đó nhom chỗ đó vì nhom chỗ tao đó là tí pí nhom vô video bà chai vô mà chạy chạy to mà chạy tinh xếp an tha sai xếp an là sai mấy nhưng mà toàn vô liền làm mấy bàn làm mấy bàn bàn lui cho đó vì Facebook tam phết phim bảy năm nâng ố à chạy bây dùng phim bảy năm mà đăng tải này có năm con mới rồi cao sắp buồn à chạy có năm cao buồn này chắc băng trăm trâu cửa con môi xung phơi tố môi châu ta lý sạp sôn à khu ơi lùm ôm màn hai cầu mết miên đây lỡ đây miên mà nu rù nơi mình ai thơ mà nu ai cao bàn tê bà giặt không mọi lòng à khu ô hạ bạp tôi uôn xả rát đó nàng ngày chăng nàng ngày nọ lưới uôn sờ đắt miệng mà lý quật hai à khủ mấy à khủ ấy hai chân nó là khủ ấy à khủ nó cái à khủ nó à khủ pu á nhưng mà che chân này ok lấy nhom do nhom bị chọc uôn sờ đắt trong nương cho bởi nhom miền tây khai ra nhom miền tây bởi bài chém mà máu tinh tú gì bởi nhom trời miền cái ca thế tiền nhom xong tiền do video uôn sờ đắt máu video bờ à chai do màu chặt tích
tập bật video cái này về nhá mưa cái miền tao tiện mưa nhầm trả thay bị tiện mưa cái lô video nông miền video chạy bên trong đường sạp máu mọi lương tiền phụ miền này na khoát quát mình ao từ mưa prom đài tê tái tàu miền sạch trả thọt tập bật mền mền na khoát tê tai ao từ lấy nhầm cho mưa video nông dân trả thay tiện mưa cái lô này. Mỗi tiết chúng phụ tốt sẵn nặng đây là dây thà ọt miên chúng niên tờ mơ bà cô bà này hay là nát chăm bà tờ miên chúng niên bà tờ mơ bà cô bà này được cầm mạch tốt sẵn nặng chăm bà lươi chứ tốt sẵn nặng bà lô kèm lây tập bất nhom mình trong bọ sài trong chuyện nương trong sập đài từ lửa phù ai nương đài sẽ say khâu sarath đăng tài thưa mình đăng nhưng mà say khâu nhom nương á nhom mày nhom prasit nhom chụp porat na amali đà amali ai đăng sài rưỡi gọi pro rưỡi gọi đại chmu nia và phát thai prai chmu bật và chăng anh đi sít sít nông ca phải mà tệ hay không mẹ nơi ta ai nhé Amali ơi nè Amali anh ta điên bao khua nè con tay mùi rùa cùng rùa thao tiêu phê rùa anh mình làm lại tới tư công ai bị giáp tà nà cô tơ khai tới chia nè luôn ai nhé khai tới chia chun chết phía tích nơi lơ tức đây cầm nơi rồi bọc luôn anh vì xong vây khăn nè anh à cô tơ khánh con trai rồi bọc Amali anh nhé nha khai tới chia cảnh chạc đánh khai rồi bọc anh chun chết duôn rư cả chân lơ tất tay cầm nát khuôn ai nhá nam lý nát ok lời nhóm xong tiên dọc video rồi bỏ đi mò sân bỏ hình à chai nhóm bàn xe đá bóng ổn. Chăm tích bóng bóng nhầm tiền vô video nóng màu sẵn chạy kiểu kì chanh màu ni mơ yên bóng xùm báo mà nhóm bàn này chung cả xe hai ni ចូលចាំផ្លែអីដល់ពេលយើងត្រូវការរត់អត់ឃើញទេចាំតិចបងប្អូនខ្ញុំរកវីដេអូនឹងទីសិនវីដេអូឲ្យឆែកតែខ្ញុំដូចយួនចាប់ដើមច្រឡាត់តបហើយ video đã bị tra cá rõ khơi nhỉ rồi à chạy cho tôi prum đài chạm tin nhầm tiền dụng video nó nhầm bán xe cực mạnh đá nè khơi nha ok chúng tôi bỏ ổn á riêng đi tịnh riêng kim cơm tịnh lấy tỏ lấy cho room sắp sắp và chạy ghét ngon nha bỏ ổn để chăm cho dây kiên tịnh vì chăm cho dây kiên tịnh vì chăm cho dây kiên tịnh vì ôi hư mặt
nhiều từ ăn nhiều ăn chơi từ mưa được cô mưa con thầm đẹp mà họ bị dương trong thứ cô ấy bị dương trong thứ mà nuôi dương ba cả năng mưa tới mẹ thì mẹ ba toàn mẹ chuẩn bị mưa đang ngồi với con trai ba khiêm trang chạy top từ nhưng trong chạy top từ chạy nát nhưng trong chạy top từ chạy mai mai mình đai cho tức đây mình đai tha bọn dây pi bỏ vật sao tức đây đầy duôn cùng phung nơi rò ngay tức đây khmai tụng ọ nát tức đây khmai tụng ọ còn ở nơi lơi duôn mà anh bảo mạng khát mà phê mùi khát có bảo mạng mùi có và trong duôn ạ miên bảo vật miên tức đây ấy. Hay rừng dương cho tức đây duôn ạ miên ấy nè tam đại tam xong đấy lúc cam lại được quạt cho tức toal quạt miên chùm niên chú bảo luật đôi chỉ lúc cam lây có đôi chỉ lúc ôm sầm an hong sọc hua nâng nhẹ chầm niên nhờ khang prung đan chỉ cho này qua tới cứ khang vua nó cứ chụp ba loa bảo kê này cứ chụp ba loa món cứ ăn miên ao ý tức đây rồi bảo kê nát hạt bóng mà cái lăng mm cho nát ao mai vô cho mà tức đây rồi ao dương vô mà này xong bây ta cái lấy mốc rà ná nó cái lấy mốc rà ná nó nghe miên tật kê châu mau tật đầy bỏ dường à lấy nhom bằng hai video mới tiệt nát nhom bằng hai video mới tiệt được mà nhom bán khơi chưa bắt to bắt toát dường tai khơi nát bong ôn không ai nơi tam tam nơi tam mình nói cùng đài mình tha tật cao xoay riêng của bột nát nơi tam cùng đài nó nghe xoay tổ hồ dùng nơi cao rung cơ prum đan chun cao nhà khác rực lắm nhẹ lắm prum bạc cô prum đan mà nơi cam chả đỡ nhà khác ở nhẹ lắm cũng bạc cô prum đan mà nơi cả đá phum của miền ở lớp nhưng mà hai video mới tiền nhưng mà hai nhà bong bong mơ dương dây dương do pho tang do mau bị chẹt ram chắc dương mến che tang dây dương mến che tang mau khoác ăn miên pho tang mau bị chẹt ram pe nát ram tập lập tự mình hay ai chai khuôn ai thì chẳng đây cho mơ nà mến kia mau cho ông lược tu rồi sắp đây phía ông phía ông phía ông khlệ khlọ á tu sắp nâng vô cho vô lãng hát lại ní đó phía phía ông ta bà lại phía nó át tình nâng vía khlệ cho con đăng á hát lại ní cho từ kia hệ ôn giả tháng còn bàn à kê nâng kê mến mến kê nâng kê dùn nê cũng thấy chắc lại tại sao nâng cho từ mơ phụng đai rồi biếng dùn không mà bà chẳng kê nâng bàn đi thảo dùn công chi diêm cà phê na uốn sạt công chi diêm lốt cho thao ác bực luôn ai nơi chong cả hết công chi diêm lốt cho còn thao ác còn là prapan năng hề à lấy nhom xong tiền gió na à lấy nhom bạc hai video rồi bảo chạy bài viên giấy tha trong cho tại đây game tạch rồi hái nhom bằng hai video mới tiết ai bằng phone màn mở chạm tại hiên bao bằng cô bồng đan cho đầy yun ta chạm chắc các bất bằng ăn hiên tê lấy em cho tin biết ôn đi săn bằng bồn sửa rồi bọn bực mày đi bọn nó nhờ tâm xe thay để cho ập bà rồi bằng phồn chạy chun bằng phồn sao biết riêng Việt Nam lôi đồng cờ prom đan chiêng mui km đồng lốp dọc đây khăm ai nơi đồng bằng prom đan khai tạc cáo chia sẻ nhà bên nhà rằng phô rót khăm ai ở dọc đang cam tạch ba phim hay cho ta liên tục đây Campuchia phi sầm nào Việt Nam កម្ពុជាលើសារនយោបាយបែបប្រជាធិបតេយ្យរបស់មន្ត្រីគណៈបកកណ្ដាលអំណាចជំនួយបញ្ហានេះអ្នកតាមដានបញ្ហាព្រំដែននិងជាតំណាងរាជគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកអ៊ុំសំអាតបានបង្ហោះឯកសារជំនួយការចុះផ្សាយរបស់កាសែតរស្មីកម្ពុជាឆ្នាំ1900រកកាលសិបប្រាំបួនបើតាមការចុះផ្សាយនោះបានដឹងថាវៀតណាមបានរំលោភយកដីខ្មែរយ៉ាងហោចណាស់1400រយម៉ែត្រនៅច្រកព្រំដែនស្រុកគិរីវង្សខេត្តតាកែវបើតាមលោកអ៊ុំសំអាតសន្ធិសញ្ញាបំពេញបន្ថែ
Việt Nam vinh cầm nắp đôi bằng cua prom đan lê pi rồi chất sập ram nơi pra lai chất sập ram buôn miền trung ngay một con bồ rồi mát pi prey vinh tê rưu prey cờ bào
ការបង្ហោះសារនេះបន្ទាប់ពីអ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលលោកប៉ែនបូណាបាននិយាយការពីថ្ងៃទី15សីហាថាការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនមិនបានធ្វើឲ្យបាត់បង់ទឹកដីសូម្បីតែមួយមីលីម៉ែត្រការបោះបង្គោលព្រំដែនអន្តរជាតិជាមួយនឹងប្រទេសជិតខាងយើងដឹងហើយពីមុនយើងអត់មានបង្គោលព្រំដែនអន្តរជាតិអញ្ចឹងដីយើងចេះតែបាត់អញ្ចឹងថ្នាក់ដឹកនាំរបស់យើងវាមានទស្សនៈវិស័យច្បាស់លាស់ស៊ីជម្រៅ យុទ្ធសាស្ត្រវែងឆ្ងាយថាយើងត្រូវតែមានបង្គោលព្រំដែនជាអន្តរជាតិជាមួយប្រទេសជិតខាងដែលចាត់ទុកថាជាប្លង់រឹងការពារទឹកដីរបស់យើងអញ្ចឹងហើយបានជារាជរដ្ឋាភិបាលចរចាស្វែងស្វែងណាជាមួយប្រទេសជិតខាងដើម្បីបោះបង្គោលព្រំដែនខាងសីមាដែលទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិដែលជំចាត់ទុកខាងនេះគឺខ្សែក្រវាត់ទី2សម្រាប់ការពារបូរណភាពទឹកដីរបស់យើងយ៉ាងណាលោកអ៊ុំសមានថា ការលើកឡើងរបស់អ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលគឺជាការបំផន់ផ្នែកពលរដ្ឋជួយការធ្វើនយោបាយបែបបំរាមហិច្ឆតាវៀតណាមលើទឹកដីកម្ពុជាតែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់លោកអ៊ុំសំអាងការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនធ្វើឲ្យបាត់បង់កោះត្រល់ចង្កំកោះក្រចកសេះតាមរយៈធ្វើឲ្យសន្ធិសញ្ញាខុសច្បាប់ឆ្នាំ1965និងឆ្នាំ1966លង្វែងធ្វើឲ្យកម្ពុជាបាត់បង់ទឹកដីតាមបន្ទាប់ព្រំដែនរាប់រយហិកតារហូតដីផ្ទះអតីតប្រធានរដ្
ហើយជានយោបាយប្រជាប្រដ្ឋរបស់ប្រជាប្រដ្ឋបានកាត់ចង់កាត់ដីខ្មែរយើងនៅឲ្យយួនដើម្បីដូរយកអំណាចដើម្បីឲ្យរដ្ឋសាមញ្ញរបស់នោះបានទឹកទេតតទៀតបើតាមលោកសំអាតអង្គថាទង្វើបំរាមហិច្ឆតាយួនលើកទឹកដីខ្មែរនេះបានរំលោភលើស្មារតីរដ្ឋធម្មនុញ្ញមេត្រា 53នឹងក្រុមប្រមត្តមេត្រា 416ទើបអាចការពារបរណភាពទឹកដីបាន យើងមិនអាចការពារទឹកដីបានទេបើសិនជាធ្វើតាមដែលបំណងវៀតណាមចង់បានហើយយើងមិនស្ដាប់ប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ប្រទេសប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ពលជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីយើងអត់ស្ដាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរផងហើយយើងចេះតែស្ដាមតែមហិច្ឆតាយួនហើយយើងចេះតែប្រកបគុណយួនហើយយើងនឹងផ្ដល់យើងផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយួន តែយើងមិនស្រឡាញ់ប្រជាពលរដ្ឋមិនការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងយើងគណនាគ្នាសំដាយមតិប៉ុណ្ណឹងបើយើងមិនឲ្យគ្នាសំដាយអីយើងក៏ចោទគ្នាដល់ថ្នាក់ក្បត់ជាតិឧបឃាតអីអាហ្នឹងវាអក្រក់ហួសហេតុពេកវាអត់មានខ្មាស់បាបទៅអស់បន្ថែមពីនេះប្រធានក្រុមខ្លុំមើលកម្ពុជាលោកម៉ាណានិយាយថានយោបាយប្រជាពលរដ្ឋរបស់រដ្ឋាភិបាលមិនអាចបិទបាំងការពិតបានទេខណៈពលរដ្ឋខ្មែរបានយកច្បាស់ថា ក្រុមគ្រូសាហ៊ុនជាអ្នកបំរាមហិច្ឆតាឲ្យយួនលេបទឹកដីកម្ពុជាពិតប្រាកដលោកបន្តថាទោះបីរដ្ឋាភិបាលព្យាយាមលាក់បាំងការពិតថាខ្លួនជាអ្នកស្នេហាជាតិជាអ្នកស្នេហាទឹកដីប៉ុន្តែទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងពលរដ្ឋមើលឃើញថាទឹកដីកម្ពុជាត្រូវបានវៀតណាមលួចរំកិលព្រំដែនបង្ហូរនិគមយួននិងបានបង្កើតសមាគមយួន 24 ខែក្រោងនៅលើទឹកដីកម្ពុជារួចទៅហើយការអះអាងរបស់ពលរដ្ឋថៃបាល់គឺអះអាងទៅតាមអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនអះអាងហ្នឹងគឺធ្វើយ៉ាងណាមិនឲ្យខុសចិត្តលោកហ៊ុនសែនហើយយើងនឹងស្រាប់ការអះអាងរបស់លោកហ៊ុនសែនមិនមែនជារឿងដែលត្រឹមត្រូវទេណាព្រោះការបោះបង្គោលព្រំដែនកន្លងទៅនោះសិតទៅធ្វើខុសទៅតាមខ្លឹមសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញខុសពីកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីសខុសទាំងអស់ហើយអាបង្គោលដើមដែលជាបង្គោលវត្តសា
យ៉ាងណាលោកម៉ែនណាតនៅតែក្រានរំលឹកមេរិកនងគ្រូសាហ៊ុនថាត្រូវភ្ញាក់ខ្លួនដោះដៃពីយួនជាបន្ទាន់ងាកមកបង្រួបបង្រួមជាតិពង្រឹងសមត្ថភាពដឹកនាំប្រទេសជាមួយពលរដ្ឋខ្មែរស្ដារប្រព័ន្ធប្រជាធិបតេយ្យទើបអាចការពារបូរណភាពទឹកដីបានតបតាមស្មារតីរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាបន្ថែមពីនេះមេត្រា 55នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាបានចែងថាសន្ធិសញ្ញានិងកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងឡាយណាដែលមិនស្របនឹងឯករាជ្
โอเคบางคนมาสนับวิดีโอนึงเรียบร้อยอาชัยเลยโยวิดีโออาชัยมาวิ่งอาชัยเมียนเปย์อาชัยโจสนับวิดีโอนี่นะอาชัยอย่าสุดใดสกาจะสุดใดตูสับอาชัยมีชัยบานปิทานเตวดาอาบอก
bộ ấy bị yên á kê do máu kê bằng vỡ lắm kê mơ hết kê bị yên tới bà hai chia à bê việc yên từ nến với thẻ á với thẻ cho tức đây dùn á cái tháng này lại nhít cho từ kê ấy hai bê nâng á hay anh tê và đa xây lực chương viên nâng tê và đa dùn nâng hai anh tu sát nâng thơ mau bị dùn này việc khơi cho tức đây dùn ok trong pra tờ chai khmai mình đã trong ban tức đây dùn này chưa bộ vật xa ná chưa bộ vật xa mà hai hai tức đây đầy dùn nơi sắp ngay nè tức đây đầy dùn do sắp ngay nè cứ chưa là bỏ khmai và chẳng dùn mà đây miên bộ vật miên tức đây ná miên ai tê trong pra tờ chai tức đây mùi chùm nguồn rồi bỏ dùn ná đầy nơi khẳng lơ nó cứ chưa bỏ tê chẳng pa đã có ca tới chưa bỏ tê ở Việt Nam nữa nó ai chạy anh đăng á bộ vật sa duôn mình đai miên tức đây tê duôn cứ chia trao chân nó trao chân đai như là tê cứ do mà đã trao nó đỡ nó lừa cỏ mùi và trong tam bộ vật sa tam bung sau và đá duôn mình đai miên tức đây tê à chạy duôn bia ban plan vô tức đây không ai chỉnh chăm chặt không ca plan tức đây không ai môn tranh màu giấy nó chào chẳng à chai châu mưa của vật sạc mày à, ban cho bạc luôn à anh à, họ kê mà con ta mà rủi có thao tiếp mấy à chai à thao tiếp thưa ba mắt không đau của mô lui group cho họ là họ bong bong bị chưa bỏ rọt mai ơi bình chọc tư ná chọc chanh bong mà nước bọc bạc đi tư à trò cô hôn được bao group bị thi bong bóng cất mơ à rừng prom đàn này rừng ấy cứ chỉ rừng nạp chạy cái tê rừng prom đàn rừng ấy thì vô bà xong vô tới ai ai chặt chạy rừng chẳng bong bóng cất mơ bà nắng đòi xa ta thì đang thả bong bóng miên chùm nứa chưa từ lơ rừng ạ rụt bay rừng ba râm mây rừng ấy nâng nạp miên bon rừng ấy nâng thì vô ạ chạy bây giờ thơ rừng nâng bà xanh chỉ kê miên ca bạc từ liêng rừng prom đàn nạp bằng thả bong bóng không phải sạch toa thầm nặng nạ sơn thì sắt bánh vuông tận nè na cái đôi miên sắt từ bờ phong đại mang cục kia đặc miên cà rong cà cầm riêng cầm hay tạo bằng phong khơi kịp kịp bằng từ lìa vậy tôi ai khai cái riêng chân ai tôi bồng vuột tôi bồng pull không prà bằng phong sông bằng phong chụp chưa à chân bằng prà đi toàn tiếp tới à khai cứ chỉ chân bằng prà riêng ai bằng phong thì chưa biết chấm chia dưa mắt chia dưa mình trong tình dây chúng môi nó à chân bọc pran nó phần tay khơi à ni với bằng pol khang tới khang tử miên pho tang và chạm phần hai bằng pol nơi từ chùa na nơi lối tầm cần bằng pol bên đây chăm nơi pe đài nẹt slappy nẹt đài ba cái tôm rồi nút từ kẹt nơi không prey nút bên nó à chai tham ấy à chai tham với anh bên chúng liên con to pe viêm ai mơ tay nặng bọc lật ấy bao vết bơi ấy mơ khơi nhé ở chỗ này nhé à chai bà chân bọc răng quả bê nó ngoài thưa cao à hãy đào là bê anh đi cho tôi prung đai này bọc lật đánh luôn chân ba này bọc lật tới ai đăng á à bà cô prung đai này vì chết đào cho mà tức đây không ai ná vì chồng tức cho mà tức đây không ai này anh bọc lật nó bởi anh bọc anh prung đai à bà cô lắng ai lọc tôi bên bàn đấy anh xua anh với à chai à chun bọc ra vì miền tầm lấy ở trong cửa à chai nâng tê tê bằng bồn sát na dưỡng trâu cười chọn chli bằng bồn kê đăng tha bồ rọt khmai bát sắp phía rồi chụp bút sát nâng cửa rút chưa tử lưu bồ bút sát na ạ tử bồ sát na cứ tha miền ạ tử bồ khlăng na không nông cạp sắp sai bê na bởi xong thơ thoa mà tê sát na miền bút bò rớt sẵn cười sát trong trắp sát đạp tam và chẳng hát kịp chia dìm na bản sát nữa ắt tập bồ sát na làm bấy cùng ở sát na nữa ai nè group group ai sắp sai bẩn dual nay non tập đó bởi chủ vật không ai to là tiết bàn cái bằng plan dương đó sát nó ngã bằng ổn bằng bằng ổn nơi từ chưa tiết đấy bằng ổn sát xong rồi chỉ chun chiết phiện tết nó lớn tập đây cùng nào luôn ai nè bằng ổn sát xong á nâng nhóm xong chuẩn bị bằng ổn tập phần mình tại sao sao vui mình tất cho cứ trong viết chát đai miệng đầy nữ vì ai thơ ba rồi hốt miệng và tên đừng kế đó sắp ngày này trong chùm nói nếp tên chùm ba cứ cái hào vui à nàm
khi ông ban khơi nhìn ôn say sốc ha quạt chân mau chạy ôn say sốc ha chắc còn này na cái quạt chạy to chủ mùi nâng chun chiết chạm khơi ấy khơi to to nát nâng ngày dương đang ấy bỏ bọt sạc máy tẹt bỏ bọt sạc máy đôi chân bỏ bọt sạc yuan cả bắt bằng tự đây từ lơ yuan bắt bằng tự đây từ lơ bật tê la bắt bằng tự đây từ lơ bật tê thay cứ mai dương bị muốn cứ chiêm bệnh bật tê mũi đại miên tự đây thông thiên nát prom đan tua chủ mùi nâng ảnh hà sầm mất chân mình men bà phân bạc đây đưa ra ngày nâng thế nào bằng bồn à lên nơi xót bà phân nâng hay là sao mình mang tiếp vì mà bụt vì mà chấp do hay là tẹo tôn rửa à cùng rông xì al vi nâng ná kê mến prong do ta buôn khai nâng tê cứ mà phây buôn khai krong nâng khai nâng ca kê khai nâng ca ảnh đu chân nâng bằng bồn à lời à buôn khai bố rốt khai tu tăng bị phốp lô cổ bông tập rốt căn à các bác chết hôn sang vì mình được chọc nạ vì đư vì nâng bẩn to bẩn cho tôi khách bà vì hiểu mùi tiền mình thay vì đọc sai à bánh hạ buôn khai sân nên là mấy thơ tam xùm nào bà chưa bố rốt khai đại chưa mà chắc bà tết mà chắc chân nào đại vì thọc thang bố rốt cứ chưa mà chắc chân nào cứ chỉ nhẹ lược với ai thôi chỉ mệt đặc nôn xùm lên bố rốt ở những xong khăn đó á thơ tam ơi xong lên chắc chắn nó á bia bầm biên bia đư và thay tiền à buôn khai cái bông và trắng bia triêm và cho mà khai tiền hay phải to và to kia nó phải cho là hôn nè à phật bị bẹo bị hiếc cái bông thòng phật bị cái bông thòng xiêm riệp ha to và to và to và to và to là hôn mà phải buôn khai còng cái bên này dương tây chỉ cần chạy kì thật mà cầm vốn á, đôi lao ra ngay chăng bằng con, đôi lao ra ngay chứ, tạ tin nói tạ tin nói, ắt khó, và xong cái ao ấy cái mau do bằng bơ chăng cái ao thưa rương ấy, cái chuan chli cái bản sáp ắt tập bơ, ao ấy bớt bao sắt, ao chấm nưa lên chưa lên cái rốt pran vật, mai vẫn chưa nó từ lơ bụi, mai vẫn chỉ bớt sát nước chưa na, tại tin bằng phát nơi bê đại cái bằng cao rụp hết chăng chắc vẫn ao chấm nưa na. Mình thả khi nhau mình thả kê bê mũi cứ ớt chùm nưa tốt bây dương chìa phút sát nước đại dương cửa rốt mau to bụi to tổ cô chìa đôn chìa ta chìa ba chông côn nách phút sát nạ cát miên sọc mai cát miên nơi khăn đồng bán A-xí bảo mát bọn chìa nà mai bọn phốn tăng phí dương đăng mau chìa đôn chìa ta dương mà sao tốt mau nách dương cửa rốt răn ở bát kê chìa dương bằng sáp nạ bằng sáp nữa ớt tổ phút sát nạ ai mà nụ khmai lên cửa rốt r mình ai phải dồn lắm mình ai phải dồn mình chiếc nơi phát cầm nếp chiếc thì dồn tạo mà lúc mai to tiết bàn ta mà dạ phút sát ná nó cứ chúi nè chúi bàn trả nè chẳng kế bàn sát nơi phát phút sát ná hãy bàn giấy tiệm tương rương mà hạc sát dơ nó rồi ngay tạ tin nói gì chạm bà lê rõ mà cũng vô lắm nó không vén á bê na kê miên ai sự nghe bà cô tôi này tí ơi ông nhà nam muối cho mau sự nghe từ trong ông nhà nâng nẹt lụa lê nẹt ban thơ ấy cái đau ban chui từ cho ban cà phê chiên mấy cái đấy ông nhà sầm máy đau má cứ tha một rom ban nghĩa ông nhà muối muối á tao miên đầm lay miên kết từ vô đông đông không có mặt na tại ông nhà sầm máy ní ơi tao miên lôi thơ sao bà sự thoa đau chạy nói tình tôi tư nát mình du mình chắp ban thơ nghĩa ông nhà cho ngả rom lịch lơ lịch cầm chân mó bổng bồn sử cung à và xài mấy cái đôi át khoa xong khăn bằng chết trô bông chết bằng ráo phát bởi gió ai ả bọc bắt chết mùi này chết sát na nát rèm hạc sát à lời ta gái à mông bay nữa bao vệ chân ả bọc chết trời kê bằng plan kích tích tay mà đo bây chân nhầm xong áo ý ná bông bà ôn dụ bà chôn khám ai chốc chút bồng bên chưa từ lỡ cả bọc bạc bọc à chạy to từ tiết tư hay bởi tiết đại mến cả áp bọt chưa lươn mến do đó ta đã đại cho mối kênh chăng thế bởi dưỡng á xa mặt tập hiếp cho chanh tư thầy bởi tiết năng bởi tiết bởi chia thắp bởi tay và căn do lực thầy bởi chia thắp bởi tay sẽ bởi hụt bạc ấy mình mạch do bởi tiết đã nâng con ca cục con rồi bọc kê đã mấy thức áp bọt thế thế chăng bà ta chạy bình á à chạy bay sầm nang ấy nè khơi sang mà để dễ ấy cái chân mà chê các bà ừ?
Campuchia crom yun da pan ka chit bay roi chnam teup yo ban tam pa lai nu vie pa dau nu vie krup krong khmai ruot ta hai bong na tam pa vie krup krong kwa tha vie mon ton teang srong pa chang yeung neu mien okas okas tiem tia yok tuk dai yeung tlop mo veng ban na yeung neu mien okas yeung mon ton phu pe te knong ka yeung yok prateh yeung tlop mo veng dương còn tài ná anh trả chiếc kẹ bên châu mốt đời xa tại dương miên sở thích nhà mà phê bay tội là và con bố cái sắp mùi dương miên mà chạy tại lấy khay tiếng đắp bầm bay bà tê dương miên lại nâng á dựa đôi mì dàn mà để con ăn mẹ nông nè bà tê mì dàn mà tại dương miên bà dương nơ miên ở cả bà chân nghe xong áo á bong bà ôn bà chưa bố rọt khám ai dương tôi tại thua ca phạp đô mà tha tam rục hiếp nát tê hay công sừng không tha nè à các bác chết nữa à chôn các bác chết à giông luôn nữa biết đạn nơi là thi bị chia thập tại đại trương tiên do mà ao dương bom ôm mơ nơi cô rể càng tổng tổng rắm bật tê kê miên ca chưa rưng bật tê kê miên là thi bị chia thập tại phần các tài kê to số kỷ lệ bóng nông mật nè à lấy dương bánh với cô rể càng tổng ngay à cô rể càng tổng bị du với nè à lấy dương mất bóng khá đẹp thay thay nè tâm mà tới cả lòng tới nè để kê từ tua ban kê chùm nhẹ nâng ta kê miên ca lẹ bong không có bật nà thế chân này nà á chai ca bọc bạc bạc thao tiêu ai nhá cứ chìa chôn châu ruông cùng phong tay châu ruông chìa bộ chôn quạt chìa đây sẽ cắt mà phê bạc chai bạc nhá cùng phong tay châu ruông chìa bộ chôn quạt chìa đây cùng phong tay bầm phanh nếu các cụm bông đó là các ai phải là cao dương hồ chí mình phải là cao mau hồ chí mình bạn xâm ra chơi nông cao bậc cao đồng bằng ơi anh đủ chân lên nè à xì ạc nê nâng á à chạy anh cụm bông châu rùa mấy ná à chạy dốc nó ách tụ bố rương ba rồi mấy đây bà chưa bố rốt không ai đại quát cụm bông tay tham miên phép cây cro miên ca khóa khăn chăng lấy đó cro khăn phết miên là bọn trẻ ở chuối á cro khăn nạp ông ơi chuối phong ta bộ quân này tao từ tuổi trai bay nhá bộ quân miền núi từ nia kia ấy, à thế chỉ bẹt thay tiền mà đô la thay tiền từ chạy bon kia là mấy bạn mà đô la vô ta trai bay, miền đất đau bộ lối bị dây ta cha thay tiền đã quạt chưa, à lời tha à quạt chi cho đồng mày mà cho à trai bay nhá quạt mà luôn nhé, cho hay đồng mày đây, hờ lời na lưu sâu từ tuổi ba này na mình đứt, na từ không prey sao từ tuổi ba mình đứt ban sủng nhà bắt ban sẽ na đây à chạy bay à chạy à chun bọc ra ngày nay không còn được sông chảy prap chẳng nát tẹt tông rừng prum đen cứ chơi rước này miên chấm niên cho bà lo chảy chơi bị xe tới à chạy phải nung uốn sập xua kho vay kho cứ phep kho khnier rồi biếng bà chưa bà riêng ca riêng trăm rồi bác bố ai bố ôn xa ra ai cho mẹ chạy cho tầm mơ bông đáy nó miên ca riêng trăm nó ao tầm mơ miên ca ca bia miên ca hai hòm chầm ca bì cơm rồi bà chạy bây nóng ôn xa ra ca bì ca ca bia nó ca bì cơm ôn xa ra hay nâng chạy ta nẹn nó tây tiết ta ban từ tôi ca xa cùng bài mà อันนั้นไงข้อหัวไว้นักเพียบข้อคนอีกหลายมวยช่องก่อนหนึ่งเยอะเพียบซาซากหลายนั้นนะมันท่าประซองประซอกนิสัตไปหนึ่งวันมันเตรดิชกาเซอร์นิสัตได้กดจ่อเตอร์รองการกลมเรียมกลมไฮจับดักพวกดักจวบไม่คลาเมียนเจียประตอบอย่าโฮจะหายกวนแต่งเย่ปั้มติ๊กกลมบันห้องกลมท่าได้จ่อนะเนี่ยคลากวนแต่งเย่เรื่องพรมแดนจับดักกบเมียนจำเนื้อเมื่อโอนกันน้องเมียนนาเกย์เย่เรื่องท่าอ่ะกองสรอนบอชแนชเอาไปจูนยวนจะสักเวงพองยัยปายยวนปั้นเกบแล้วเขาได้ไงนะตอนจันเนี่ยมันหนังบ้านเตาปรุงนายพองอมสมาร์ทจอบกุ๊กห้องสกหัวจอบกุ๊กนะเจอทรอปจอบกุ๊กโดยสารเรื่องปรุงนายฮันหนึ่งเมียนมองปอนขมายังจะจางเตี้ยแต่ยังมาจำชั่วปุกวันพระเจ้านั่งก็คือเบียดเข้าคืนนี้เข้าคืนจังอ่ะปีมินสตองดาปีจังนะปูเรื่องอ้วนสระไอ้แม่ใช้เกลียบช้ำทำไมไอ้ตัวเบาปูรอดขมายบ่งไฟสถานกะเรื่องเกลัดตะไดขมายเอาทัดในกองการครุกรอบบอยุนบุญแพทย์นั่นแหละได
แต่หากทักกลุ่มโรงซีอัลวีให้มันแม่นแต่บุญใครนั่งไงคือมาเพย์บุญใครกลางไหนในสกมายนึงจองปราไปดังนั่งไงนี่ยมส่งไปจับตรำปนึงตรำพญาเจี๊ยบไปใส่ตรำพญาเจี๊ยบไปใส่ตื่นจะตรำพญาเจี๊ยบไปใส่ตื่นอ้วนสระเจี๊ยบไปใส่ตัวอ้วนสระแต่บดองนะยมปรามพญาเจ็บใจตัวอุนซาสูทักเข้าไว้อันนั้นให้ยมปราบจำหนักเข้าให้ปู่อ้อเอ็งปู่อ้อโลกมันแม่นเจียเนี่ยจำเรียนปรุงได้ตีตีมุ้ยมันตายมีนเสร็จตัวมือยื่นตัวมือกวาดดังท่านในตึกในขมายจังตาหน้าตึนเติมหนึ่งโลกไอตัวมือบ้านเมียนกากาเปียเมียนกาอ้อนนั่งตาขมายเดาเตี้ยเตี้ยเมียนเอากาบ้านในปู่โลกไงมันสู้จะปนดังไงตาปู่บองบอลขมายเดาเตี้ยเตี้ยตากวาดเมียนกาบ้านตัวมือจังไงตาก็ร้องกากรมเรียมกับไฮไมค์คลาดินปลาคัวกันนะลูกอ้วนสลับเบอร์เรื่องอาชัยมีจุดจุดเบาปลาบางยี่พัดวิจารณ์อ่านนั่นคือจุดจุดเบาเกลียบจังยี่ไอหมอกเบาจังมองมันนึกเงียนเบาลายเตะเกย์โยชบังจิปเปอร์นะกิโยกันบังจิปเปอร์ได้จิตติสการะโบชีร์บ่ปุ๊บโยมาผมเป๊ะไอเวียดไม่เบาปวดขมายมันแต่ลูกอ้วนสลับไอคือจุดมันนู้นแต่ไม่จุดแน่ดังแระซานดับไล่นังเกิดยุ่งทั้งจำแนกดังระบอกลวนชกโลโจ้ทั้งกับเท้าอัดจังว่าอาจจนกบัดจิตนึกต่อเตี้ยตึงก้มดำใบกรอนตายไม่รู้ลวกเกิดยุ่งลวนไอ้นึกยังประดามพญาเตจังได้จำแนกดังแต่เมียนได้สุดเพื่อได้ความแต่เซ่ดำใบซับไซด์ด้วยจำแนกดังพนักกำหนดไอเกลือเจมีนเกิดยุ่งแต่ลวนไอ้เท้าเตี้ยดำใบกรอนตายไม่รู้ลวกเกิดยุ่งลวนไอได้ไว้แต่ความจะเซนังนะลูกอุ่นสระดนึ่งยมปรามพญาเจี๊ยบเซตเป็นหนึ่งโอเคบางปอนอย่างนี้ส่งไปจับแต่เป็นหนึ่งนั่งหนึ่งโดยซาตาขยมเมียนกาลูวอลให้เมียนเปลนึ่งโจมอกเจริญมวยบางปอนต่อเจียดอากุณบางปอนชันในแต่ใจความโตมาดอลปุยยังขยมให้บ่เมียนอากาศขยมนึ่งเจนมอกเจนมอกเจริญมันแต่มาใช้บางปอนนี่ก็ทำเมียนกาลูวอลชันมูริยะไปจังไกรนี่สมโตบางปอนในรอคอมมานาได้อัพไปยาวคอมมานาได้เจ้ามาซิ่งยังมันอ่านเต้นนะนึงไงบอกคอมมานาได้ช่วยเราประเทศบอสบอกยังอ่าน